Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц, фӕстаг рӕстӕджы Хъазахстаны цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ. Ам ӕлхъывд газы аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уымӕ гӕсгӕ адӕмы иу хай сарӕзтой протесты акцитӕ, кӕцытӕ куыдфӕстагмӕ расайдтой тыхджын ныхмӕлӕудтытӕ. Цалдӕр регионы растадонтӕ бацахстой ӕмӕ басыгътой бирӕ административон ӕмӕ ӕхсӕнадон объекттӕ. Афтӕмӕй ныхмӕлӕуды фӕстиуӕгӕн фӕмард 80 барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕджы. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕ та фесты цӕфтӕ. Хъазахстаны президенты барамындмӕ гӕсгӕ бӕстӕйы территорийыл бакондӕуыд уӕлвӕткон уавӕр ӕмӕ уавӕр ӕрбӕстон кӕныны тыххӕй хицауады арвыста отставкӕйы. Ацы бонты бӕстӕмӕ баконд ӕрцыдысты Уӕрӕсе, Беларусь ӕмӕ Сомихстоны коллективон фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ. Хъазахстаны уавӕры тыххӕй хъусинаг сарӕзта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы змӕстыты зыны ӕддагон бӕстӕты къух ӕмӕ хайадист. Масты ӕнкъарӕнтимӕ нӕ хъус дарӕм, фӕстаг рӕстӕджы Хъазахстаны цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ. Ам цалдӕр регионы змӕстыты фӕстиуӕгӕн ӕрцыд трагикон цаутӕ. Тыхмиты фӕстиуӕгӕн змӕнтджытӕ бацахстой бирӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ административон объекттӕ, басыгътой ӕмӕ сӕ ныппырх кодтой, басастой хӕцӕнгарзы арсеналтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд бирӕ уды стӕй материалон зиӕнттӕ. Нӕ бӕстӕйы президент растыл банымадта Хъазахстаны президент Токаев уавӕр ӕрбӕстон кӕныны тыххӕй цы ӕвӕстиат уынаффӕтӕ райста, уыдон, стӕйдӕр бӕстӕмӕ коллективон фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ баконд кӕй ӕрцыдысты, уый. Мах уырны, Хъазахстаны къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ адӕм сӕ архайдӕй кӕй бахъахъхъӕндзысты дӕсгай азты цы позитивон хъуыддӕгтӕ сарӕзтой, уыдон ӕмӕ уавӕр кӕй ӕрбӕстон уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ адӕмы размӕцыд ӕмӕ фӕрныгады рӕзтӕн ахъазгӕнӕг сты се нгомдзинад, бӕстӕйы сабырдзинад ӕмӕ стабилондзинад. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы бонты коллективон фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ бацыдысты Хъазахстаны территоримӕ ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Бӕстӕйы мидӕггагон хъуыддӕгты министрады хъусинагмӕ гӕсгӕ, уавӕр кӕны стабилондӕр, змӕнтджыты иу хай скуынӕг кодтой, аннӕтӕ та ӕрцахстой. Тедеты Роза Гогинова Ирина информацион рауагъд абон.